Emva kwale project, bazalwane, sizoyithi After ichule. this project, Sizokwenza iproject yegrosa. we'll make a project for groceries. Amen. Amen. Apho sizokwazi uba sivale igap. Whereby we'll close the gap Apho sikwazi uvala khona. where we can. But apho soqala khona, soqala ngoba sitye But we will start by eating apha enkonzweni in the church every Sunday. every Sunday. Inkonzo uJesu wayiyenza le. That was the church that Jesus Christ was. UJesu wayebashumayeza abantu, Jesus Christ was preaching aphinda athandazele ukutya, batya and abantu. also pray for food and they eat food. Amen. Amen. Kutsho ukuthi ke ngoku uThixo uzosinceda. The more we give, That means God is going to help us. the more we give, The more ngoba sinikela, the more God is going to bless the church. ngobonke uThixo uzosinikela. This church will never be blessed if we can't give. Le nkonzo ayizokwenzeka, ayizokublesseka uba ngaba And sinikela. now this is the start. Sisiqalo ke esi. We must not stop what we're doing. Funeke singayeki le nto siyenzayo. Amen. Amen. And Umam Kwena is not in the church today. God is not in. She's the one who's leading that feeding project. Okhokhela laa nkonzo yokutya. We have a feeding project in this church whereby itshekishenye intaba sude uyixhokonxa ibeke phantsi utshekishenye diye. Whereby we cook for the community. But that project, we are no more doing that project. Sayenze ngoku loo project. That's why we are so poor. Le nto singasenato. Kaloku. That's why sistrugglisha kangaka. Loo nto sihlupheka kangaka. So now sizobuyisa zonke ezaa nkonzo, We will bazalwane. bring back all the services. Because we said when we start Bethel in Thembalethu, Ngoba bebesithe ngoba siqala iBethel eThembalethu, we are not here to take people's money, asisanga apho uzothatha into imali zabantu, but we are here to bless the community. kodwa sizosikelela bakhohlane. A church must be a blessing in the community. Inkonzo kumele isikelele i-community. Amen. So when we teach about giving, Xa sifundisa ngokunikela, we'll teach about what we are doing. Sizawutitsha ngale nto siyenzayo. Amen. I was testifying to the brother, I think this last week. Bendingqina kwabanye abazalwane. Amen. No, the church members. Oh, kubazalwane balapha enkonzweni. Amen. About giving. Ngokunikela. When I'm calling a man or I'm preaching or teaching about giving, Xa ndifundisa okanye ndibiza imali, I'm not afraid andoyiki because I am a giver. ngoba ndingumntu onikelayo. I'm talking about what I'm doing. Ndithetha ngento endiyenzayo. Amen. Amen. I'm not that pastor who's talking about giving but it does not give. Andinguye laa mfundisi othetha ngokunikela kodwa anganikeli. And when I give, I make sure you don't know that I Futhi xa give. ndinikela ndenza ndiqiniseke uba awuyazi. There are people who, when they give to you, Kukhona abantu xa benikela kuwe, you must worship them funeka ubanqole because they give you a loaf of bread. ngoba bekunike isonka. And you wish after you have eaten that bread, Xa usityile eso sonka, you are a slave now. ube khoboka. This person want to control you Lo mntu ngofuna because ukusebenzisa I am giving you food. ngenxa bekunika ukutya. You wish to can vomit that food Ingabe angasingapha because it's not coming from God. ngoba ayisuki kuThixo. Never accept a gift from someone. Ungayamkeli into esuka emntwini. That's why it's very important you must pray before. Le nto kubalulekile ufuneka One uthandaze. time the other pastor, Ngenye ixesha omnye umfundisi, there was a brother in the church. kwakukho umzalwane enkonzweni. This brother, no, in the community. Apha ekuhlaleni lo mzalwane Yeah, you know this brother Lo from fellowships. kwezi nkonzo. Now, this one brother came to this pastor Lo bhuti waza apha kulo mfundisi, and gave this pastor shoes wamnika isihlangu and three-piece suit. nesuti eyi-three-piece. And then this pastor said, Thank you, my Wathi lo brother." mfundisi, enkosi, enkosi, enkosi mzalwane." This brother said, "The Lord said I must give you this." Lo bhuti wathi uThixo uthe ndikunike le nto. And he said, Thank you, my Wathi brother." umfundisi, enkosi, enkosi. And then he left. And then wahamba. When he was at his place, Xa efika kwakhe, was trying to check whether this suit is fitting him. Wajonga uba iyamlingana na le suti. He found out this suit is so small. Wafumanisa uba incinci. And the shoes are big. Nezihlangu zinkulu. He take that suit and those shoes and return to that brother Wazithatha ke ngoku wazibuyisela kulaa. And say, "Brother, Wathi bhuti, no, it was not God hayi ibingengoThixo who said, 'Give me this suit,' othe ndinike le suit. Because God know my size." Ngoba uThixo uyayazi isize. Because if someone is not pushed by God to give, Ngoba uba umntu akaqhutywa nguThixo makanikele, he will always follow his giving. Uzawusoloko elandela umnikelo wakhe. And he will remember, Uzawukhumbula even after 3 years, nasemva "I remember I give that lady that dress." Akhumbule ubana ndimnikele lokhwe la sisi. Bona iqhina ngoku umuntu ekubuze ukuba lo mntu uba kwakunika iqhina uyamazi lo And you mntu. see someone who has given you this Mane time kubuze kusakulingane and is asking kusakulingane. if it still fits. Ngoba efuna ukunika iqhina uvele uthi hayi sorry andikunxiba umedium iqhina ndinxiba usmall ngoku He kungekho wants to medium give you nasmall. the tie. Because Say, awufuni "I don't umnikelo I don't wakhe. wear medium, I wear small," even though there's no small and medium in the tie. Amen. Amen. Akaxelela omnye umfo mna ndihleli ndihleli I ngesheti. told another man Hey. one time. Uba umane uyixuba nalaa sheti andinike yona. Mane uyixuba isuti yakho nalaa sheti. Ndathi bhuti mani ajonga mani khawuthatha isheti yakho ungathi uzonze entloko. He was always reminding me about his shirt and I said, "Take Uthe the ngoku shirt." andikonwaba ngoku noba ndiyinxibanga uye usayinxiba phofu. Because now even if I'm not wearing it, Mamela. he's asking me, Umnikelo "Do you into still enje. wear it?" Listen. Once wanikela Yes. Once you have given, ayisabhilongi kuwe laa it does not belong to you anymore. Noba ndinothatha ndikorobhe ngayo Even if I mop up with it, awunyanzelekanga uba mawuqhubeke you don't have because ayoyakho ubungandibolekanga. Because it was not yours. Same thing nabantu enkonzweni xa unikela apha Same enkonzweni thing when you're giving it. Izocifana uba xa uxabene nathi zomane usiremayinda ngento ozenze enkonzweni. If you are going to remind us, Sukwenza nto enkonzweni don't do anything until wenzele uThixo until you do it for God. uyizazi uba awukowithi Then you nokuthixo. know that you don't owe us anything, but you own God. Nasekhona singayiwina loo case. Even in court, we can win Khona omnye that. umzalwane wababhidana apha enkonzweni. There was another brother who Wayithenga i-sound system kusemnandi. he bought a sound system in the church. Ngoba xa kumnandi into It was nice. amaphapha anyuke lapho. So when you're excited, you do anything. Mnandi wathenga i-sound system thenga zimayi. Bought his mics and sound. Ngenxa yoba kusisendleleni Because we are in the road, asizungabhidani. we are not going to. Amen. So kwenzeka ababhidana ngoku apha. And then now there were fights, Badicida uhamba lo mzalo nefemeli yakhe. And he decided to go with his family. Sekukubi ngokuyaliwa. And it was bad because. Bafuna zonke into zabo. And they asked for everything they got. Lathi ibandla hayi kaloku And angeke. the church said no. Ngeba sathenge zethu. We could have bought ours, Nina basilibazisana. but you Ayizozeni izinto. So Bayovula these are not ikheyisi. yours. And they went to open case. Bathi amapolisa once wayisenkonzweni And the police said, once you give it to the church, ayiseyo yakho. it is not yours. Mandinixele maBhethel kakuhle ngoni Let mamele. me tell you, Bethel, Yonke into oyenzayo apha everything you do here, ukwazi usireyite thina. don't rate us. Okanye iyeke uba uzophinda uyireyite. Suba sayenza. Just leave it if you are going to remind us. Just leave it. So umnikelo Giving, mawuphume entliziyweni. it must come from the heart. Neshumi sakho Even your tithe, masiphume it entliziyweni. must come from the heart. Ungathi iishumi zam zaphela kulaa nkonzo. Don't say my tithes were. Ngoba ube kwamphu phambi koba ukhuphe Because ishumi. no one is putting a gun on you. Uyasikhupha awusikhuphi. Even if you take it Indaba or you yakho. don't, it's your own indaba. Nguwe ozobhenefitha. It's you who is going to benefit. Amen. Yazi abantu abathetha kakhulu ngabaphi? There are people who speak to Ngabantu banikela kooma-R2. are people who are giving Bayathetha abantu boma-R2. And they speak too much. Bathi ezi nkonzo zitya imali zethu. They say this church is Uba eating. unojonga iirekhodi zenkonzo imali ayikhuphileyo See the records uyoba uba yisenti le ikhutshwe ngulo. And they're paying cents, but they talk too much. Someone say amen. So ke le nto esiyenzayo So bazalwane what we are doing, brethren, kaloku unomka apha enkonzweni I don't care even if you can go. Asozithi sakuthengela ibrashi. We will not say we bought you a brush. Once senza loo nto Once we did something, sireplacea iblessing we are ebesiyifumene replacing a blessing from God. ngecurse. Yes. That's why ibhayibhile ithi That's why the Bible says yonke into eniyenzayo kwaba everything that bancinane you do when the little ones, niyenza kum. you are doing it to me. Whatever. oyenzayo endlini kaThixo, Whatever you do in the house of God, suyenzela umfundisi, don't do for the pastor, suyenzela ummelwane osecakwakho. do the person next to you. Pushwa nguThixo. But God, You give because you love the Lord. usinikela ngoba umthanda uThixo. You pay tithes because you love the Lord. Ishumi ngoba uthanda uThixo. The measure of your giving, Umnikelo wakho it tells us how much you love God. isixelela ukuba umthanda kangakanani uThixo. Amen. Nobody is going to be forced. Akho mntu uzonyanzelwa. Praise God. Amen. Akubuhlungu uqunjelwa ngento ezawunikelwa ngazo. It is so not good to be. Waniyazi into nini? Ungaqunjelwa iplate sewutyile. Ngesuswini le plate. Akuphakela. Ayifraya la chicken. Andifake ku-oven 6 hours yonke ndime estovini. Phekela wena. Ndafaka ne-butternut. Ngoba zoyibuyisa njani ezi zinto nathi xa mntu abawunika lo. Place this person and plate that I've already eaten. Amen. Whatever into yenzayo kumuntu okhonza apha eBethel. Whatever you do to someone who's in church, Ungazumnikela umuntu kanti uzofuna umlawula. don't give to someone and then you want to control that person. Ungazuyenza. Don't do that. Gcina umnikelo wakho. Keep your blessing. Kwabazalwane balapha enkonzweni, if uhamba uye wadecide uyomthengela idrosa, If in this church you decide to buy someone a grocery, mhla wazwaphelwa idrosa enayo, and if he has a grocery and you uba kafuni ukunikela, don't, if he kafuni, doesn't want to give, sukuthi oh, injani nale nto ngoku xa yigame yam ngoku awukwazi unikela. I tell you, don't give. Makathi ngokathi ngoku enayo iswekile athi anayo. Even if they have it and say they don't have, Ngoba asikho semgalelweni apha. because we are not in the stokvel here. Kwabantu banengqondo yomgalelo bekhona. There are people who have a stokvel mind. Mama ujaji, singcwabile kwenu kule nyaka. Ujaji, Ndikujongile mhla ndabhujela uba uzuza na axakeke umama ujaji, simqumbele umama ujaji ngoba ndandiyogalela. If you were in my funeral, I want you to be at my funeral also. Maze akho semgalelo, thatsho neba uthi makhelwane akho semgalelweni Tell apha. me and say, we are not in the stokvel here. So whatever, bazalwane, esiyenzayo, Whatever that you do, masiyenze because we love the we Lord. Must do it because we love God. Whether umntu uphindile wayenza yena akayenza, Whether they andizojonga uba abazali bayenzile na into bendiyenza kubo. Don't look if they Laa nto bendiyenza was doing because I love the Lord. What I did it because I love them. Was not doing for them to return it. Abantu abayibuyise kum. You must not fake the world. Lesingalinganisabe You must not imitate the world. Singenzi ngokwezwe. We are the children of God. Singabantwana bakaThixo. Let's do things differently. Senze izinto ngokwahlukileyo. Amen. Amen. Ngakho abantu bangaqumbela wena. There are people who will be sad. Ngoba lo muntu akaka, that's why iBhayibheli ithi be transformed. Nakube utshintshe ngqo. Amen. By the renewing of your mind. Because xa ukholwayo, once you are saved, Xa usindisiwe, make sure uNkulunkulu uyayitshintsha indlela ocinga ngayo. Make sure that God changes the way you think. Bakhona abantu bangasindiswa, There are people who have been babhaptizwe, and be baptized, but indlela basacinga okwabahedini. But their minds is still of think of sins. Umbone uba ngumyedeni indlela enza ngayo lo You mntu. can see that IBhayibhile uyifunda ingenaphi le it's like Bhayibhile. An unbeliever, the way he does things. But the way yenza ngayo izinto akho nento ebhalwe mzalwane kule nto The yenzayo. way he does things is like he's not a Christian. We must bear fruits, Funeke sibe neziqhelo. the fruits of the Holy Spirit. We must learn to give. Funeke sifunde You ukunikela. give to your sister. Unikela You kudadewenu. love your neighbor Uthanda umntu as you love yourself. njengoba uzithanda nawe. That's why the Bible says, Nantsi iBhayibhile isithi, if someone take something from you, uba umntu uthatha into kuwe, don't ask it back. Suyifuna kwakhona. Nditsho nezimali nibolekene ngazo ke. Even those money that you giving to the others. Sine-problem ke We have bazalwane. a problem. Abantu babolekane imali, mandiyithethe letho. They give each other the money. Sine-problem kwabantu ababolekane imali belapha enkonzweni. And people who are borrowing money from each other inside the church. Laa nto bayenze phaa ngaphandle. And they do it outside the church. Kumnandi kubolekwa It was noma 1000 nice. rand okanye And noma they give each 2400 other yabo. 1,000 rands. Ayidibanisanga Their nenkonzo. own, not the church. Ngoku abantu xa ingaphumi imali, And then when the other one is not giving the money back, bafuna uinvolve inkonzo. They want to involve the church now. Funa niyazi ke bazali, xa nibolekene You imali, must know if you have zazala zazala, even if it's ningaze nize naloo case kuthi. Don't come with that case to us. Mboleke at your own risk. Borrow them at your own risk. Eyoba mane sithi ufa kwenyanga, phaswe into ufa kwenyanga. Even if they say in the next month, Ifike ufa kwenyanga, and the month end comes, athi cwaka, suzondixela uba they uthi be cwaka. quiet and Sumnika ivision mfundisi ngoba akananyani. Hey, ndizomnika ivision. Don't tell me Bengekho mna kumbolekwane wenu wemali. but I will give them everything because I was not there. Amen. Listen, What I can advise you, into endingakucebisa one, umntu phambi koba umboleka imali, before you borrow someone money, mteste ngemali encinci ongenophinde uyifune xa ngenokunika. by the money that you need us. For example, uNamhla nam, For example, this is Namhla. uNamhla uba unocela i-10,000, If Namhla can athi boleka 10,000, from ujonge iimali zesikolo zingene, and he's looking for the money, andinokwazi umnika 10,000 I cannot because uba zingenanga ezaa mali, because if the ndiyayazi akazuba nawo amandla okuyisa la 10,000, she will cannot uqaleke utshaba phakathi kwam and naye. then she's gonna be So enemy now. bazalwane, xa nizobolekasana ngemali So, apha if you go to borrow enkonzweni, inoba iyenzeka le nto makhe ndingene kuyo, xa nizobolekasana ngemali If you apha are going to enkonzweni, give each other money, umntu qale umjonge uba uzoyiafforda na. Test the person if he's gonna afford the For money. example, ndifika ndifuna i-500, If I want 500 rands, but ndiyayazi uba i-20 rand yandohlula, but you can see that 20 rand, ndiqale kwi-10 rand. Give me 10 rand At first. least le uyazi uba akayibuyisanga, At least you know andizukhubeka. that if you- Ndithe sumthesta ngento enkulu umntu, It will not. ngoba uzolimala. Because xa uza kum ndingumfundisi usithi mandilawule loo nto, Come to me as a pastor and say I must meet. Ndoshumayeza wena mntu ukweleta, ufuna imali yakho. I will preach to you Ndithi iBhayibhile ithi mnike into umntu ungaphinde uyifune back. And I will say the Bible says give and don't expect coming back. Nantso mna isolution That's the only solution I will And ithi iBhayibhile xa ethathe into yakho umntu, The Bible says if you mnike nenye. give it another thing, Zothi phinda mna wongeze kule somboleke yona. say give it another one. So ubulumko bobu, This is the wisdom. Umntu oboleka imali wenzela lapha When enkonzweni, someone is borrowing money, wonke even umntu if xa it's iboleka here, imali uthetha kamnandi. Everyone who borrows money speak nice. Suciva uba kubi ngulwana apha enkonzweni. Don't think it's because of he is from the church. Thetha kamnandi nditsho nolova. Even the outsiders, Ah man, khona. they speak nice. Manje bathula nje man, khona balapile balisonke. Thetha kamnandi yamva. So nice. Ukuba ngiyayiqhuba ne-500 lo mfana, ivoice yakhe. He's 500. Yeah, just because of their voice. Bemosha abantu, bemosha abantu, abantu esuswini. Ungahamba ufuna umosha abantu, ufuna into esuswini. Like, no. Wonke umuntu ozozoboleka imali kuwe, Everyone who wants to uthetha kamnandi. borrow speak nice. But kuzoba nzima xa kufuneka But it ibuyile. will be hard when it comes back. Loo nto ke mtheste ngento You encinci. must test them with a small thing. Once athi 500, Once they say it's 500, uthi ne-5 rand. Give them 5 rand. Uthi uzoyibuyisani le And 5 rand? ask when are you going to Athi give them next the 5 week, rand. ungamreythi, And if they say angayibuyisi. next week, Xa iphinde buyisa, uphinde umnike imali ngoba akayibuyisi laa mali. Don't give them Ayibobuhedeni le nto because they yenzileyo. didn't go give you No. 5 rand back. That is not being, It's wisdom. That is wisdom. Because abantu balimele zile nto yapha ezikonzweni. Because people are hurt because of these things in church. Umntu wathatha imali yakhe yokugqibela, You have given someone your wayinika last penny. umntu, ngoku akakwazi uyibhatala And laa now that mntu. person cannot pay. Inenza abayedeni And loo then nto. it makes you unbelievers. Xa engqina apha And ebulela when they uThixo, come here to thank God, wena unento ephendlayo lapha phantsi, and you answer them in season, because unale mali yakhe. Because there's this money that she owes you. Ivana nathi amen. And if you don't say amen, So ndiyacela ke so bazalwane, please, brethren, I'm just advising the church. ndiyacebisa nje. Those are the words of wisdom. Ngamazwi nje obulumko lawo. Whatever you do, Nantoni oyenzayo, you must be careful. funeka ube Amen. So there is another thing to be a giver. Yenye into ukuba ngumnikeli. When you give, Xa unikela, it's when Listen, bazalwane. Mamela bazalwane. UNkulunkulu God angekhe athi nikela ngento will ongenayo. never say give with something that you do not have. Never. Never. Because umuntu uzoba nalani uba hey, hayi inoba unoko As a person uzocela fani ba because if awukwazi unceda umuntu suva kabuhlungu awukwazi. If you cannot help You don't someone, have. don't get hurt. You And don't number two, uba le yonela uba ngomso abantwana If baye what you esikolweni have is for the Eh, abantwana children baya to go to esikolweni. school. It is for the children to go to school. Susafarisha Don't wena suffer. because ukusafarisha kwakho kuzobangela Because if ube you nenzondo suffer, ungakwazi unceda omnye umntu you ngomso. have the bitterness in your heart and can't help. So qiniseka your family Make comes sure first. your family comes first. Wanqaba amen. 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 There are people namhlanje, Kukhona abantu namhlanje they don't want to help others abafuna unceda abanye because they suffer ngoba bayasokola while they were helping others. ngokuba benceda abanye. When they were and when their time of suffering, Ixesha labo losokola no one is there to help them. akho mntu ubancedayo. So in life, it must be God, Ebomini funeka ube nguThixo, yourself, benguwe, your family, ifemeli yakho and church. nebandla. Amen. So it is very important. Kubalulekile ke Put yourself first, ubeke wena kuqala so that in this little thing you have, kwenzela uba kule nto incinci nayo you will be able to help others uzokwazi tomorrow, unceda abanye ngomso. And also you'll be able to sustain yourself Uzokwazi uzigcina nawe from this point to this point. kule usuka kule ndawo uyotsho kule ndawo. Hayi, mandiyeke le. Amen. Let me say anything that you have said. Bandi-advise. I was thinking I was Amen. advising you. Ze ningandifaki loo miqhuphuzwano ke, bazalwane. Amen. It's good to help each other, bazalwane, Kumnandi uncedana bazalwane. But you must check first. Kodwa funeka uqale ujonge. Are you able to help this person? Uyakwazi nokumnceda lo mntu. Amen. One other lady, Enye lady there was this couple. Kwakhona laba bantu They were in the same church, babekhonza kule nkonzo. And then this other lady was helping this couple. Le ntombazana yayinceda aba batshati. The husband was not attending the church, Umyeni lona yena wayengakhonzi kule just nkonzo. Drinking alcohol. Wayeziselela nje utywala. But they were having some saving money Kodwa ke babenento ababeyenzayo zigcina imali. Because they were planning to extend the house. Ngoba babenezama ukwandisa indlu. And then this couple was having a big problem. Abatshati ke babenengxaki. They were about to lose the car Babezawulahlekelwa yimoto. And they were needing some money. So babedinga imali. And they were just sharing this. Babencokola nje. But it happened this lady was having the same money that they are needing. Ngoku kwenzeka into yobana le ntombazana inale mali bayidingayo. And then he decided to take that money without asking her husband Waqonda lo sisi makayithathe imali engambuzanga umyeni because he wanted to help them. ngoba ufuna ubanceda. And then it happened, he helped them, Wabanceda ke. They pay, Babhatala. And then when the time of agreement to pay back the money, Xa kufike elaa xesha loba funeka ebuyise imali they started to make some stories. Waqala ke ngobenza amabali. And the husband at home doesn't know about this. Wabe umyeni yena engayazi yonke le nto. And it ended up in court. Yaphela isiye enkantolo. And the divorce took place in that lady. Baze ke ngoku bohlukanisa benze isahlukaniso somtshato. Small things can break families. Into ezincinci nje zingawuchitha umntu. Amen. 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 Ndithetha njengotata ekhaya. I'm speaking like a father of the house. I'm just warning bazalwane, ezinto they happen everywhere. Ndiyalumkisa nje izinto ziyenzeka neke. Amen. Amen. Andithi mna uba baplana uboleka imali I'm not saying if you emntwini want to suboleka borrow mali money from uqombele hayi ke someone, uyandivalela don't because borrow. bendingumntu And think I am ozokwatsoku kandithethe closing loo for you. No. I'm just warning the church. I'm just, yeah. It is not wrong to ask for help, Akukho wrong ngokufuna uncedo. but I'm advising those who are helping. Kodwa ndicebisa abancedayo. Help someone, Uncede umntu. but at the same time, you must check how you help that person. Ujonge uba uncede kanjani lo mntu. Amen. At the end of the day, Ekupheleni kosuku we don't want this thing that you are starting asifuni le nto to make you isenzayo enemies. ikwenze uba We avoid what can happen. Si-avoid into enokwehla. Amen. Can you smile now? Khawucinge. Yes.